Helo, chwi gystadleuwyr glan gloiw Cymru. Matthew Rhys yma yn annog yn fawr yn chi i gymryd rhan yn gwyl ffilm Pix. Mae'r gofynion yn syml iawn. Creuwch ffilm fer, greadigol, greiddiol, Cymraeg neu di-iaith. A danfonwch nhw ato ni. Mae yna hefyd gategori newydd o'r enw ffilm ar ffôn sy'n amlwg yn annog i chi wneud eich ffilmiau, cynhyrchu'ch ffilmiau, saethu'ch ffilmiau, actio yn eich ffilmiau ar eich ffôn i symleiddio'r holl broses. Yn amlwg jyst yma angen offer y crand i wneud fath beth. Mae'r categoriau ar agor i blant ysgol gynradd, blant ysgol gyfun a hefyd i fyfyrwyr dan 50 Does dim cost i gofrestru, felly does dim esgus gyda chi. Felly dwi'n annog yn fawr ato chi. Mae'r holl wybodaeth ar y wefan, gwyl ffilmpix.com. Ewch ati!